khe bongsa rok kainai khe sakadi. NSS program khaimani chwng Goloknagar class 12 school o NSS program khaimani haite chwng langma manna bagwi, oxygen manna bagwi thangwi tongna bagwi. Kai bwswk rok buphang rok kainai kha? Kwbangma chara, chara. Chara. O tam tam chara kainai? Krishnachura buphang, amlai buphang. Wngkha bwswk jorti wngkha nangmani, omo khe buphang chara rok kaimani bwswk jorti nangmani? Mane bwswk jorti lukurok bagwi mane bwswk jorti nang, omo khe buphang chara kaimani? Wngkha bo school ni wngwi norok? Monogar class 12 school. O, nini bumung khe? Doroni Tripura. Chwng tini Monugat Higher Secondary School ni wngwi, rwngnokni wngwi oro 2022-23 bisini je NSS ni je Bono Mahotsav chwng je palaima twiwi Monu tai Soilengta road ni tri junction no jehetu lama kwtal wngmani, o jaga o buphang kaiwi, ulo jate buphang rok torkha hwnkhe oro jara je malkhung chaloknai ba jara lama rok himnai, borok jate o buphang tola o bathagwi mannai jat. Aboni bagwi no uansugwi chwng tini o jaga o Krishnachura, Rabonchura omo hai khe pasta buphang kainai. Tai boni logi logi chwng school complex bisingo taibo phol phosli je thaitung thaichuk am hai taibo buphang kaiwi chwng chini je o ha-o tabuk je buphangni je biyal wngwi tongmani, o buphangni biyal no bahai khe komri man, tai nobarni carbon dioxide no komri, oxygen bahai khe bari ri man, abono twi no chwng tini chaitok laiwi o 2022-23 ni je Bono Mahotsav no chwng tini tai kuno swngnani tongo. Wngkha sir, wngkha omo hai khe buphang rok, chara rok kaimani, obo bwswk rok tei wngkha nangkukmani obo? Tabuk tini je 2022 bisi jora phaiwi chwng hayungo chwng nukha je tini carbon dioxide nobara bisi, oxygen kom, tai watwi jora moto phaiya, phaiphuru khe bo kwbang phaio. Abo ekta nobar o je ekta balance tongnani kok, abo kwrwi wngwi thangkha buphang komni bagwi. Karon chwng nukjago je chwng nangwi bo buphang tankha, nangya bo buphang tankha, kintu chwng kaima bole kwrwi. Bono chwng uansuk laino, chini NSS unit ni twiwi chwng uansuk laikha je chwng tabukni simi bisi brum brum buphang goniwi chwng buphang kainai, tai goniwi no chwng bono torya sak jora bahai khe bono chwng naikugwi tonwi torwi man. Abono naino chwng tini o chini samung bwtangno chwng romjakha. Aboni ekta samung bwtang hisabe no chwng tini Monu Soilengtani je tri junction no chwng tini buphang kainani bagwi phailaio. Sir, tamo tamo buphang rok kainai kha? Chwng oro Krishnachura, Rabonchura tai wngkha Rabonchura, Krishnachura tongo, hwnkhe tei wngkha chamol, chamol yari sampri buphang. Sampri buphang bo kainai. Sir, boja kainai obo? Chwng tabuk o je tri junction o je divider tongmani, o divider tongmani o jaga o no chwng kaiwi, chwng jungra bo thepai kwlangnai. Tai chwng uansuk laikha chini je NSS volunteer, joto volunteers tongnai, buphang torya sak chwng bono naikugwi bahai khe kotor khlai man. Buphang o twi da kom wngkha, tai buduk da kwchwng kha, aborok nainani bagwi chwng je buphang torya sakno chwng abo amjok lainai hinwi chwng kha khe. Sir, bo school ni wngwi? Chwng Monugat class 12 school ni NSS unit ni wngwi chwng o samungno khlaina phaio. Sir, nini sinimung kisa de? Ani bumung khe Molin Debbarma, ang Monugat class 12 school ni rwng bokhorok. Hambai sir. নমস্কার, আমরা মনুঘাট দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের এনএসএস শাখার পক্ষ থেকে বন মহোৎসব পালন করছি। সেই উপলক্ষে আজকে আমরা বাজারে মনু ছৈলেংটা রোডের ডাইভারশনে আমরা কয়েকটি চারা রোপণ করব। তৎসঙ্গে আমাদের বিদ্যালয়ের, আমাদের সঙ্গে আমার বিদ্যালয়ের প্রধান শিক্ষক মহাশয় আমাদের সঙ্গে উপস্থিত রয়েছেন এবং আমার শ্রদ্ধেয় সহকর্মীবৃন্দ এবং আমার এনএসএস শাখার স্বেচ্ছাসেবক, স্বেচ্ছাসেবিকাগণ সবাই মিলে। তারপর এখান থেকে আমরা যাব বিদ্যালয় প্রাঙ্গণে। বিদ্যালয়ে আমরা একটা গার্ডেন করেছি, সেই গার্ডেনে আমরা কিছু চারা লাগাবো এবং এই বাজারে যে চারাগুলি আমরা রোপণ করব, সেখানে আমরা লোহার জালের জালও আমরা লাগাবো। তো আমি আশা রাখবো অত্র এলাকার শ্রদ্ধেয় ব্যবসায়ীবৃন্দ এবং পথচারী বন্ধু এবং যারা মোটর শ্রমিক বন্ধু রয়েছেন, সবাই যেন আমাদের এই চারাগুলো, আমাদের এই পরিবেশকে নির্মল রাখার জন্য এই গাছগুলি সবাই মিলে যত্ন নেয়। ধন্যবাদ। স্যার, কোন স্কুলের? আমি মনুঘাট দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়ের এনএসএস শাখার programme officer. ঠিক আছে। জয়ন্ত ভৌমিক।